Well, ineni Boniface Kasholo mwana wa kufuasa muzuzu yose. Chipani cha DPP talowesako drama kwambiri. Chipani cha DPP talowesa masewera kwambiri. Ichi ndi chipani chachikulu kwambiri m'Malawi muno. Ndi chipani chimodzi chomwe chili ndi ochisatira ochuluka zedi mazana. Koma sono izi zamba ochitikazi ndi madrama. Andikunjako anthu otionera, otiona ndi otimvera pena akumangoseka okha kuti kodi kuchipani ichichi chikuchitika ndi chani. Chipani ichichi chikulowera kuti kuchipani ukoko kufuna kuchitika chiyani. Bwana olemekezeka Nicholas Dausi ndi gulu lanu. Chipani ichi eno ake ndi feyo anthu. Chipani ichichi eno ake ndi ma district governor, ma area governor, ma regional governor, ma constituency governor, nde eno ake achipani ndi ife anthu amene timakhala m'ma area amo. Inuyo kumwambako nthawi zambiri mumangomva zoyitha. Ngati mukuti anthu chipani chakuchifuna kunjako, anthu ake amene akuchifuna chipani ichi ndi amene ali ku ma area, ali ku constituency, ali ku district, ndi amene ali ku region. Uthenga uliwonse wa chipani, uthenga uliwonse umene achipani angafune kuti ayankhule, amayankhula kudzera mwa akuluakulu awo, amayankhula kudzera mwa amene akuwasogolera pa nthawiyo. N'chifukwa chake mwaona kulilongwe Mama Zeria Chakale ndi Honorable Kambalame apanga endorse APM. Zimene zija sikuti akuyankhula ndi wowo Mama Vice President kapena Kambalame. Akuyankhula ndi anthu amene mukuti akuchifuna chipani kunjako ndi amene akufunanso adadi. Anthu amene mukuti akuchifuna chipani kunjako ndi amene akutuma azisogoleri awo kuti akawanenere. Chifukwa iwo wapaokha nchimozimozi ineyo pandekha sindingakwanise kupanga press briefing azisogoleri anga alipo. Chimozimozi kumpoto ma endorsement onse amene anachitika, nkhani yake ndikunena kuti anthu aku area, aku constituency, aku district, aku region anapempha mutiyankhulireko kwa bwana Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayimenso tikuwafuna ndi anthu by public demand. Professor Arthur Peter Mutharika mwino wake sanayankhe, sanabwere poyera ndikuyankhula kuti ndima kapena sindima. Professor Arthur Peter Mutharika sanabwere poyera. I wonder why mukubwera poyera nkumaza yankhula mwakuti zivute zitani convention ichitike July. Choyamba tiyeni tizikhala ndi chikumbumtima. Tiyeni tipereke ulemu koyenera ulemu. Koma tikataya ulemu ndekuti zinthu izi mukuzulowera game mukuyiponyera kwakuya, komwe wina sakwanisa mapeto ake apitanso ku khoti.
mapeto ake apita soko khoti zomwe sizili zabwino. Tiyeni chipani chiyende ngati chipani, kunchombo kumimba kwathu kuchimake kwa ifeyo a DPP ndikumwera. Kunachitika ngozi yoopsa, kunatayidwa miyoyo yambiri, ndipo mpano tiyeni tipange concentrate a Dausi ngati muli ndi choyankhula, tiyeni tikatonthoza zathu kuja. Werani Chilenga akumpoto akuchitipa ino amene muli MP wa anthu. Bwana Werani Chilenga timakupasani ulemu, koma ngakhale inuyo muli akumpoto kunoko simunayambe mabwera poyera nkupanga contribute ku chipani kuti ziyenda limodzi ngati chipani. Always mmayenda panoka, always mmakhala panoka, simuyenda ndi chipani. Pali inuyo bwana Werani Chilenga, pali olemekezeka bwana Chione, simuyenda ndi chipani. Inu mmapanga zanu zanoka ndi ku constituency kwanu. Ngati mmapanga za chipani mmapanga constituency kwanu, noti kunoko kumpoto ndi anthu akunoko kumpoto. Nde mkamanena kunena kuti ifeyo kumpoto tapanga endorse Kondwani Nankhumwa kuti ndamene azayimire upresident 2025, munakumana ndi ndani kunoko kumpoto? Munayankhulana ndi ndani kunoko kumpoto? Pamene kunoko kumpoto niyo anthu ngati akukuziwani ndi kuchitipa konkuja basi, kwina kosa anthu sakukuziwani. Kunoko takhati kupanga mamiting ambiri, simbweratu kunoko munthu amene amaoneka kuti amayikapo mtima. He contributed a lot. Nthawi zonse timakhala nayo, timayenda nayo. Nchifukwa chake ena amamutcha kuti ndi pini kodi ya kunoko kumpoto, ndi Japi Mtuwa Muhango. Kunoko munthu amene takhati timakhala naye m'misonkhano, munthu amene timayenda nayo limodzi ngati ndi mpoto nzathu, munthu umene amapanga nawo contribute kunoko kumpoto kuti ikhale mpoto, chipani chikhalepo imene chipani chimene chili kumpoto kunoko, ndi olemekezeka bwana Vuwa Kaunda. Timayenda nawo tinawo limodzi. Inuyo muli panoka, bwana Chione ali paoka, sitiyenda limodzi ngati chipani. Ayi, sitiyenda limodzi ngati chipani. Nde mukamayankhula kunena kuti ifeyo kumpoto tapanga endorse, no. Wish north. Komanso ngati muti kumpoto kunoko ifeyo tikupanga endorse Kondwani Nankhumwa, why mukuyankhulira ku Lilongwe? Why mukuyankhulira pa press briefing imene wapangisa Nicholas Dausi? Ngati zili za kunoko kumpoto, bwerani kunoko kumpoto, musapange endorse kunoko kumpoto. Muzawayitanisa akulu achipani akunoko kumpoto, tisakhale round ngati imene ndali press briefing iyoyo. Muzayankhula izizi gulu la kumpoto lili pati kuti kunoko kumpoto tikupanga endorse mwakuti. Muja tinapangira nthawi ja titapempha abwana GG Kudogondwe, titapempha kwa bwana Mzomera Ngwira, titapempha kwa olemekezeka Japi Mtuwa Muhango kuti tikufuna mutiyankhulire izi kwa APM. Anatiyitanitsatu, zinayankhulidwa pagulu. Nde inunso bwerani kwanu ndi kuno kumpoto kuno. Inu Achilenga kwanu ndi kuno kumpoto. Bwerani zimene zayankhulire kunoko kumpoto. Nchifukwa chani mukuyankhulira uko kwa eni uko kunoko mkuopa cha? Bwerani kuno kumpoto, endorsement yanuyo muzapangire kunoko kumpoto. Kunoko kumpoto Nankhumwa sitikumukana. Kunoko kumpoto Kabambe sitikumukana. Kunoko kumpoto Mwanamveka sitikumukana. Kunoko kumpoto Bright Musaka sitikumukana. Kunoko kumpoto Pogadama sitikumukana.
koma tikuti mu nthawi ino ifeyo akunoko kumpoto anthu aku north, this is North Korea, north, anthu akunoko ku north tikufuna Professor Arthur Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika aimeso apitirize pajana siira. Tikufuna economy ya chuma cha dziko lino ibwele njimake makale moja. Nde inu mukamati anthu akumpoto ifeyo tapanga endorsement, bwana Nicholas Dausi pena amayankhulako bwino, koma inu mangobwera ndi kuphoshora ndekuti meeting iyoyo imene munapangisayo inali yopanga endorse Kondwani Nankhumwa kuti ndamene ndi president wa chipani cha DPP. Inali press briefing ya endorse Kondwani Nankhumwa, sinali press briefing ya ujeni imene mukuyankhulira kuti mafuna miyankhulo zijamayankhula Nicholas Dausi zijayayi. Nde ifeyo kunoko kumpoto endorsement imene yokulibe, imene ndi anu nokha ndi banja lanu uko kukonstituency kwanu uko, komanso kukonstituency kwanu uko ma district governor sakuvomera zimenezo, constituency governor sakuziziwa zimenezo, area governor sakuziziwa zimenezo, mukuziziwa ndinuyo ndi mmene mwanamizirana pakagulu kanu uko. Koma kunoko kumpoto tapanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika kuti ndamene atisogolere, ndamene azatiyimire pa president 2025. Not mmene mukuganizira, not mmene mukuyankhulira, not mmene mwachitiramo. Nde endorsement yanuyo ngati ili choncho, bwerani kunoko kumpoto muzaitanise regional governor, muzaitanise GG, bwana vice president Nkhuzi Gudo Gondwe, muzaitanise Japi Mtua Muhango, ndikumazayankhula zomwe mukuyankhulazo. Convention nthawi zambiri imachitika pakakhala masiku ochepa kuti tukavota. Sindikuchiona chifukwa chothamangira July uyu kuti tipite ku convention, tikapange convention pamene chisankho ndi 2025, pali chaka chathunthu pakatipa, nthawi ilipo, tuthamangira chani? Chipani ndi chathu, ovota ndi anthu alimo muno Malawi. Palibe munthu utuvota zamene wanena kuti ndichoka ndikuchoka, palibe. Ndi tikuthamangira chani? Tikuthamangira chani? Komanso palibe munthu amene wayankhula kuti convention sichitika. Palibe munthu amene wayankhula kuti convention ya DPP kulibe. Nde tikudabwa kuti mukuyankhulazo mukuzitenga kuti, mukunamizana ndi ndani, au kutumane ndi ndani. Amalawi siopusa, makadeti siopusa, ndi anthu oti ali ndi nzeru zawo, amaganiza day and night, ubongo wawo umagwira ntchito. Chimene chikuyankhulidwa, chimene atsogoleri a ife akuyankhula zinthu zoti Amalawi ambiri akhoza kupindula, not kukhutisa mimba ziwiri zitatu iyayi. Pakali panopa ku DPP president ndi mmodzi, mutsogoleri ndi mmodzi, Professor Arthur Peter Mutharika basi. Ndengati inuyo muli ndi mtsogoleri wanu wina amene akupasani matukutuku, amene akupasani matama, amene akupasani kuti mwina muzichuluka nzeru, kuchulukira nzeru atsogoleri a mzigawo a chipani cha DPP, zimenezo sizikuthandizani, zimenezo simpita nazo patali. Ndinu mizanywa pandale, ndinu mikhalakale pandale, ndale mmaziziwa, koma pamwamba kusochera ndale zamba kukanikani. Tiyeni chipani chiyende ngati chipani.
tiyeni tikondane wina ndi nzake, chipani chipite pasogolo. Bwana Chilenga, bwana Werani Chilenga ndi bwana Chione, ma endorsement anuwo bwerani kunoko kumpoto, muzapangire kunoko kumpoto, muzaitanisa akuluakulu achipani onse. Bwerani ndithu, bwerani mukuyankhulazo muzayankhulire kunoko kumpoto. Tili konkuno, anthu akumpoto tili konkuno, region yakumpoto ili konkuno, district akumpoto ali konkuno, ma constituency akumpoto ali konkuno, ma chair governor, ma area governor akuno kumpoto ali konkuno. Bwerani ndithu, bwerani. Ma endorsement anuwo muzapangire kunoko kumpoto. Bwerani ndithu, bwerani. Zikomo kwambiri.